إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, вай хӀоранна и хаттар дича, кхана догӀучу къематдийнахь ялсаманен чохь хила лаьий хьуна аьлла. Муьлххачо вайх ялсамане езар, ялсаманен чохь лаар эр ду. Оцу ялсаманен чохь элчан уллехь хила лаарий хьуна аьлча, муьлххачо а элчан уллехь хила лаар эр дара. Цхьа а некъ буй те, кхана догӀучу къематдийнахь Делан элчан уллехь хила, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун дан деза те ас? Аьлла, нагахь санна, вай хаттар далахь, вай тӀехь къахьегийча а далахь, цуьнах лаьцна дуьйцур ду вай. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо уллехь хила тарлуш хила долуш, ахьа лело деза бахьанаш, уьш билгалдохур ду вай. Цхьаберш тасалур бу цунах, вайн лиъча а ца лиъча а, цхьаберш нагахь Ӏад Ӏатарло. Делахь а сутур до вай, уггаре хьалха хьалуьйш волу со, шуьга весет до аса бахьанашах тасадалар, къахьегар, хьо дуьнен чохь йолуш йолу синкъерам, ловзарг диц дӀадер долуш хилар. Цу тӀехь вайн массарна хууш ма-хиллара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхаъ баьккхина, Делан элчанца хила лаьаш хила волчунна хӀокху аяташкахь. Ялсаманен чохь Делан элчан уллехь хила лаьачарна боккха кхаъ бу хӀара. ХӀокху аятан леррина лан а доьгӀна, хӀокху аятца ойла а йина хӀума динарг цхьа а шеко йоцуш, АллахӀан Ӏибадат дарехь соввала везаш ву иза. Шен хьал хийца деза цо, нагахь санна дуьйцуш кхеташ валахь, ойла йолуш валахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. АллахӀ Дала боху, шена муьтӀахь хилларг мила валахь, ша ваийтина хила волуш волу шен элчан муьтӀахь хилларг мила валахь, иза уьш хир бу хьуна кхана догӀучу къематдийнахь ялсаманен чохь, ша шайна дика дина болуша, ша декъала бина хила болуш болу шен цӀена лайшца ялсаманен чохь хир бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Муьлха лайш бу те уьш АллахӀ Дала шайна дика боху бина, айбина хила болуш болу, базбина хила болуш болу, цӀена лайш муьлха уьш бу те уьш аьлча, иза уьш АллахӀ Дала оцу аятангахь билгалбехи вайна. من النبيين, пайхамарш а, والصديقين-аш а, والشهداء, гӀазоташ а, والصالحين, Делан цӀена гергара нах а. Цара царна хир ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀора а шена ша ваийтина элчанна хилча, хилларг. وحسن أولئك رفيقا. Ма хаза доттагӀой хир бу уьш боху кхана догӀучу къематдийнахь. Ма дика лулахой бу уьш, ма беза лулахой бу уьш. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. АллахӀ Дала Делера комаьршо ю иза боху. И къахьегна хила волуш волу лай, эццара царна кхана догӀучу къематдийнахь тохар. Делера комаьршо ю иза, шена лууш волчунна луш ву АллахӀ Делера комаьршо. КаӀбан кӀант РабиӀас дуьйцу. Цхьана дийнахь Делан элчанга бакъо яьккхина, царна буьйса яккхар яра ша аьлла, элчано волу шен царна буьйса яккха аьлла, элча волчу хьошалгӀа вахана хиллера иза. ХӀунда вахана ву иза? Делан элчано дечу Ӏибадатах масал эца. Цунна тӀаьхьа а хӀоьттина тахӀажжуд ламазаш дан вахана ву иза. Хабарш дийца, синкъерамаш бийца вахана вац иза. Цуьнан царна буьйса йоккхуш вара ша тӀаккха. Юха цуьнан ламаз оьцу хи а деана, цуьнан юьхьа хӀума а еана, цуьнан оьшург тӀе а еана, цуьнан гонахьа хьийзаш ша а волуш. Элчано шега хьа а хьаьжна элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега тӀе а хьаьжна, сал аьлла, хьан деха шега, хьайн лаьарг ала шега, хатта шега. Ма ийс долуш дерг ву, Делан элча шена тӀе а хьаьжна, Делан элча бӀаьрга а хьаьжна, Делан элча гинарг. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Деха шега, ша тӀаккха хьуна Деле доьхур ду, аьллачи, хьовсийша, бусалба вежарий, эцу асхьабийн Дела реза хуьлда царна, церан ойланна. Царна дезарг хӀун ду хьовсалаш. Ткъа Делан Элча балха нисвехьа ша аьлла цо, ца аьлла дера. Ткъа Делан Элча эмкалш дохьа шена аьлла цо, ца аьлла дера. Ткъа Делан Элча бахамаш дохьа шена, я хьанех зуда ялош юкъавала зуда ялехьа шена аьлла цо, я хӀусамаш е аьлла цо. Кхела валвал сахьаби ма вара. Тахана цуьнгахь болуш болу бахам, тахана вайна юкъахь уггар кхечуьнгахь болуш болу бахам ма башхалла, инзаре йоккха башхалла йолуш кхин сахьаби ма вара. Тахана вай къе хета. Валлахьи, аса асхьабаш цаьрга хьаьжча, эли санна Ӏаш ма ду. ХӀун дехна те цо Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам? «أسألك مرافقتك في الجنة», я Делан Элча, хьоьца ялсаманен чохь хила доьху-кх ша, элира цо. Хьоьца ялсаманен чохь хила доьху-кх ша. Ма дукха везаш хилла царна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано элира тӀаккха: «أو غير ذلك؟» РабиӀ, кхин дика дехахь шегара? Дуккха хӀума ду иза цо доьхуш дерг. РабиӀас элира боху: «هو ذاك», Делан Элча, и ду, кхин хӀумма дезаш вац ша. Хьо дуьнен чуьра ма цхьа а ма оьшуш вац ша, кхана долчу къематдийнахь ялсаманен чохь хьуна тӀекхочехь хила лаьа шу ша. Элчано тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «Дика ду, ша Деле доьхур ду цо. Ша Деле доьхур ву хьо. فأعني على نفسك بكثرة السجود». ХӀинца суна айхьа доьхуш хила долуш долчу хӀуманна тӀехь ахьа суна цхьа гӀо делахь аьлла, цо цуьнан билгалйина хила йолуш йолу Ӏамал, Ӏибадат муьлха ду? Сужудаш дукха делахь аьлла цо. Хьайн дахарехь хьо дийна мел ву сужудаш дукха делахь. Ламазаш делахь, АллахӀна сужуде оьхуш хилалахь аьлла, иштта и къамел хилла цаьршинна юкъахь. Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь цуьнца хилларма, иза Делан гергарчу наха, асхьабашна дӀа къематде кхаччалц баккъала Дела везарца шайн кийрош буьзна хила болуш болчеран уггар коьрта Ӏалашо ю иза. Уггар хьалхара Ӏалашо ю церан иза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллина хила болуш болу нах сутара бина. Царна билгал а йина, цхьадолуш долу Ӏибадаташ эс дарже уьш кхачийтархьама. И бахьана долуш, и Ӏибадаташ бахьана долуш, кхана долчу къематдийнахь Дала къинхетам бина уьш ялсамани чу а баха, шена тӀекхочехь уьш хила а хилийта. Вайна хаьа, ай бусалба вежарий, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан халкъах уггар везаниг вуй хаьа вайна. АллахӀ Дала уггар деза даржа делла цунна. Ялсаманен чохь уггар деза даржа АллахӀ Дала шайн элчанна делла, Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн элчано билгал а дина иза. Цо аьлла: «سلوا الله لي الوسيلة». Шена васила бохуш хила долуш долу даржа АллахӀе доьху шайн доӀанашкахь олуш хилалаш. «فإنها منزلة في الجنة», и василат ялсаманен чохь цхьа меттиг ю шуна иза, цхьа даржа ду иза, «لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله». Делан дерриге лайшна юкъахь цхьа лай бен, эцу дарже кхочур воцуш, цхьана лайна Дала билгалдина даржа ду иза. «وأرجو أن أكون أنا هو». И даржехь, и даржа Дала шена а делла, эцу даржехь ша хилар и дог догӀуш ву ша аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къаьсттина и доӀа маца дан деза хьуна аьлча, Делан Элчано вайга дина весет ду иза. Азан динчул тӀаьхьа деш хила долуш долу доӀан юкъахь ду иза. Ма чӀогӀа ледара ду вай азан дечу хенахь, тергал а ца до вай азан, ладогӀа а ца лаьа вайна азане, тӀаьхьара ала а ца лаьа вайна азане. И динчул тӀаьхьа, азан динчул тӀаьхьа доӀа дан а ца лаьа вай, субхьаналлахӀ. ЧӀогӀа гена девлла, хийра девлла ма ду вай. فهذه المنزلة الرفيعة, и деза даржа. АллахӀ Дала элчанна шенна кечдина даржа ду иза. Амма оцу РабиӀас хьоьца ялсаманен чохь хила лаьа суна бохург, Делан элчан дарже хьалавер ву бохург дац иза. Делахь, Делан элчанна тӀекхочур ву иза, тӀекхачамехь хир ву иза, герга хир ву иза бохург ду иза. АллахӀ Дала иштта Делан элчанна тӀекхочу меттехь дойла вай, оцу ялсаманен чохь, бусалба вежарий. Вайна хууш ду, пайхамаран ши даржанаш лакхара дуй, асхьабашна а хаьара иза вайчул а дика, цундела и аяташ шайна хезачу хенахь, и ялсаманен даржанаш Делан элчан даржа уггар лакхара дуй хиъначу хенахь, Оцу дарже шаьш кхачор боций хаьара царна, тӀаккха церан сагатделлера, Делан Элчанах оцу эхартахь дӀахедар ду те тхо аьлла. Делан Элчанна царна оцу эхартахь тӀекхочехь хир дац те тхо цо аьлла, сагатделлера церан. Царна дукха везаш ма вара иза. Шайн синошшал дукха везаш ма вара царна Элча. Шайн синошшал дахам, бахам, бох, ахча хьеха ма де, деши дети, уггар езниг хӀун ю адамийн са ду-кх. И Делан Элчано дуьхьа шайн синош дӀалур долуш болу асхьабаш сагатделира. Ялсаманен чохь царна дӀакъаста лаьаш бацара уьш. ТӀаккха цхьана къонахчо и шайн бала шайгахь бош болу уьш, и кхетамангахь бош болу уьш, царах цхьана сахьабичо цхьана дийнахь а Делан Элчанна тӀе а веана, цо элира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, إنك لأحب إلي من نفسي وأهلي ومالي وولدي». Шен доьзалел а дукха ма веза шена хьо. ХӀай Делан Элча, шен бахамел а дукха ма веза шена хьо. ХӀай Делан Элча, шен мел гергара болчу массарел а дукха ма веза шена хьо. ХӀай Делан Элча, шен силла а дукха ма веза шена хьо. Аллаху акбар! Ма дукха веза шена, веза хьовса аша. Шен силла, шен мел долчу хӀуманел а дукха везаш ма ву ша хьо. Делахь ша шен хӀусамехь волчу хенахь, хьо ган сатосий, хьо волчуьнга схьа ма вогӀу ша. Уьш ца хьаьжча мегаш ма вац ша, хьо дӀахаьдча мегаш ма вац ша, Делан Элча. Ойла йинера ша, Делан Элча. Ша лийр ву, вай дерриге а лийр ду, хьо а лийр ву. Ялсаманен чохь хьан даржа лакхара хир ду. Ша Дала шен къинхетам бина ялсаманен чу гӀахь, ша дуккха лахахь хир ма ву. Оцу къематдийнахь ша хьох дӀакъастам кхоьруш ма ву ша, элира цо. Аллаху акбар! Ма кийрош дуьзна церан оцу ийманах, и Дела везарх, и Элча везарх. Делан Элчано сиха жоп ца делира цунна. Жимма хан елира, Жабраил-малик вахьйу дохуш вадеара. ХӀара аяташ вай дуьххьара деш хила долуш долу аяташ ду уьш. «ومن يطع الله والرسول», Аллахьана а, Цуьнан Элчана а муьтӀахь хилалаш муьлуш балахь, «فأولئك», уьзуш, «مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». Аяташ дохуш, Жабраил-малик деара хьуна Делан Элчанна, Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха и аяташ хьадийшира хьуна. Цуьнан чулацам ву хьалха ма-аллара, Аллахьана муьтӀахь хилларг мила валахь, Цуьнан Элчанна муьтӀахь хилларг мила валахь, ша шайна дика бохбина, ша базбина хила бош болу, да шен ниӀматаш делла хила бош болу, оцу лайшца хир ву иза кхана долчу къематдийнахь ялсаманен чохь. Пайхамаршца, элчанашца, сиддикъинашца, бакъ гӀазоташца, бакъ Делан гергарчу нахаца хир ву иза аьлла, хӀара аяташ дисира боху. Ай бусалба вежарий, оцу аято вай хӀун билгалдоккху хьуна аьлча, вай хӀора а тахана и даржа даккха йиш йолуш хилар. Вай хӀоранна и даржа даккхалур долуш хилар билгалделира вай. Деза хьуна и даржа, Аллахьан муьтӀахь хилча, элчан муьтӀахь хилча. وإذا كانت مجاورة الرسول صلى الله عليه وسلم في الجنة, Делан элчан лулахь, Делан элчан тӀекхочехь, кхана догӀучу къематдийнахь хилар, хӀора баккъала ийман диллина волчунна лаам цуьнан и хилчи, цуьнан сатийсам цуьнан и балахь, цуьнан коьрта Ӏалашо и ялахь, иза дарже и кхачор волуш долу Ӏибадаташ муьлхаш ду те? И Ӏибадаташ дича, и дарже кхочу, и ялсаманен чу вугун долуш долу Ӏибадаташ муьлхаш ду те? И Ӏибадаташ, ай бусалба вежарий, и бахьанаш дуккха а ду, царах цхьадолу бахьанаш вай хьахаа дийта. Хьалхара бахьана хӀун ду? Хьалхара бахьана эцу аято билгалдаьккхина, и хьалхара хилар: طاعة الله ورسوله. Аллахьан муьтӀахь хилар, цо ваийтина хила волуш волу элчан муьтӀахь хилар. Вай билгалдаьккхира, Аллахьан муьтӀахь хилалаш, элчан муьтӀахь хилалаш, кхана догӀучу къематдийнахь, уьш пайхамаршций а, гӀазоташций а, сиддикъинашций а, иштта Делан цӀеначу лайшца ялсаманен чохь хир бу элира вай. ХӀун ду те Аллахьан муьтӀахь хилар? Муха хила веза те со Аллахьан муьтӀахь? ХӀун ду те Делан элчан муьтӀахь хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ХӀун дича хуьлу те со Делан элчан муьтӀахь? Вай билгалдоккху тӀаккха. Аллахьан муьтӀахь хилар ду хьуна, Аллахь Делан омраш ахь кхочушдар. Аллахь Дала хӀара де аьлла хьоьга, дуьззина кхочуш ду ахь, Аллахь реза ван гӀерташ, Аллахьан муьтӀахь хиларца. Хьайн ният цӀена а долуш. АллахӀ Дала хӀара ма де боху хьоьга. Дала и дита аьлла хьоьга, и Ӏад дуьту-кх ахь. Иза АллахӀан муьтӀахь хилар ду хьуна. Делан элчан муьтӀахь хилар хӀун ду? الاقتداء به. Аса Делан элчан хьо муьтӀахь хилар ду хьуна. Олуш хила долуш долчу хӀумангахь цунна тӀаьхьа хьо вазар ду хьуна. Аса Делан элчан хьо тӀаьхьа вазар ду хьуна. Эхь дечу къамелехь, эхь лелош хила болуш болу белхашкахь, хьайн вахарехь, дахарехь, дега тешамций, массо а хӀуманций Делан элчан тӀаьхьа вазар ду. صلى الله عليه وسلم. Тахана хӀинца АллахӀан муьтӀахь хӀун ду хии вайн? Элчан муьтӀахь хилар хӀун ду хии вайн? ХӀинца вай хӀораммо хаттар до: хьо вуй, хьайн бусулба ваша, АллахӀан со муьтӀахь ву ала йиш йолуш вуй хьо? АллахӀан муьтӀахь хиларехь хьайн хьал нисдина вуй хьо? Хьо вуй, кхачам боллуш, Делан элчан лорах дӀавоьдуш, صلى الله عليه وسلم, Делан элчан суннатан тӀаьхьа а ваьзна, оцу суннат хьан кхетам кхелаш таса а велла, оцу суннат царна дӀавоьдуш вуй хьо? Делан элчано боху аьллачу хенахь, и хӀума хьаоьцуш вуй хьо, Делан элчано дита аьллачу хӀума Ӏад дуьтуш вуй хьо? Хьан хӀу багӀахь, хьан тхан дайша хӀара багӀар, тхан вайша хӀара багӀар ца бохуш, Делан элчано аьлларг хьалхар дуй хьо? صلى الله عليه وسلم. إن قلت نعم, нагахь санна ахь ву бохий, Далла муьтӀахь ву со, Делан амраш дуьззина кхочушдеш ву со, Делан нехнаш дерриге Ӏад дуьтуш ву со ахь бохий, احمد الله عز وجل, АллахӀан хастам бойла. Иштта хьайн хьал ахь дӀанисдиний, АллахӀан хастам белахь, أن وفقك لطاعته وعبادته, эцу АллахӀ Дала, эцу хьоле хьо вала, эцу хазачу Ӏибадаташка хьо валарций, Шена муьтӀахь хиларций а, АллахӀ хьайн тавфикъ даларна, الحمد لله бохийлахь, АллахӀан шукур дойлахь. إن قلت لا, хӀан-хӀа, вац со хӀинций, Далла муьтӀахь хиларгахь, Делан амраш дуьззина кхочушдина вац со, дита аьлларг хӀинций кхачам болуш дитина вац со ахь бохахь, ابك على حالك, хьайн хьолах воьлхийла хьо. Вочу хьолехь ву хьуна хьо. Ирчу хьолехь ву хьуна, боккхачу кхерамехь ву хьуна. Цхьа доккха ор ду хьуна, жимма хьо схьасеттинчул тӀаьхьа, жимма мох баьлла а, цо эцу ор чу вожо там болуш, доккхачу Ӏора йистехь лаьтташ ву хьуна, эцу ор чохь жоьжахате ю хьуна. Далла, Делан элчанна муьтӀахь ца хилчина, когаш кӀеллахь лаьтташ ду и ор. فإن الله عز وجل لا يغير حالك. АллахӀ Дела хьан хьал хуьйцур долуш вац хьуна, хьо хьайн хьал хийца, хьо тоха а велла, хьо меттах а валлалц. АллахӀ Дала айба а айбина, маьждиге хьа а валийна, малайкаш маьждиге хьавалавайтур волуш вац хьо. Хьо хьой хьала а гӀаттина дӀагӀо, АллахӀ Дала эцу вахар хаза дийр ду хьуна, эцу вахачу там бийр бу хьуна. И ду иза цигахь лууш дагахь, бусалба вежарий, хьайн хьал хийца хьажа. Хьой меттах вала, хьой дӀаволало, цхьа а вала веана, цхьаммо киг лаьцна вуьгур вац хьо. Хьо хьой ваха веза хьо. ТӀаккха дика Ӏибадатан хьой дӀа ма волу веллинехь, тӀаккха АллахӀ Дала тавфикъ лур ду хьуна, тӀаккха хьан хьал хийца а лур ду хьуна, нагахь санна ахь хьайн хьал хийца, АллахӀ Деле хьо верзахь, хьакъ ма-дду цӀена тоба ахь даа а дахь, хьайн хьал ахь хийцахь, хьо хир ву хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь Делан элчанна тӀекхочехь хир ву хьуна хьо, صلى الله عليه وسلم. Хьо хир ву хьуна, оцу ялсаманен боьду некъа тӀе ваьлла хир ву хьуна хьо, иштта ялсамане ю иза, шен шоралла стигланаш а, латта а оццул шийла хила йолуш йолу. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шена тӀе некъ беш хила болуш болчаьрга кхаъ боккхуш боху: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين». Шена тӀе некъ беш, къахьоьгуш хилларш муьлш белахь а, ша уьш Шена тӀебогӀучу некъа тӀебогӀур бу уьш, и некъ хаза бийр бу царна, атта а бийр бу царна. Дика белхаш бечаьрца а ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «والمؤمنون الذين جاهدوا», баккъала ийман диллина хила болуш болнаш, шаьш гӀазоташ дина хила болуш болнаш, хьаьнца? «أعداء الله», Делан мостагӀашца, «والنفس», шен дегӀаца, «والشيطان», шайтӀанца, «وصبروا على الفتن», иштта питанашех, синкъерамашех, хьо динах галваккхуш хила долуш долу массо а вочу хӀуманаш тӀехь, хӀан-хӀа, аша Дала хьарам дина белхаш ду хӀуш аьлла, Ӏадда а дитина собаре хилча, «والأذى في سبيل الله», Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хьайна цатам хилахь, новкъа хьовзам хилахь, кхерам хилахь, воха а ца вогӀуш, дӀагӀерташ хила болуш болнаш, боху оцу аятан чулацамна. سيهديهم الله, АллахӀ Дала уьш тӀенисбийр бу хьуна, سبل الخير, массо а дика чу белхаш тӀенисбийр бу ша уьш. Массо а хазачу Ӏибадаташ тӀенисбийр бу ша уьш, ويثبتهم على الصراط المستقيم, нийсачу некъа тӀехь, шена тӀе бохуш болу некъа тӀехь уьш гал ца бовлуьйтуш, уьш Ӏалаш беш ларбийр бу ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀана тӀебоьдуш хила болуш болу некъа дуьхьала виъ мостагӀа ву хьуна. Виъ мостагӀа ву хьуна. Цара хьахийна уггар хьалха мостагӀа муьлха ву эр дара? Дера ду хьан дегӀ. Эцу виъ мостагӀа чу хьалхара дегӀ хьан дегӀ ду хьуна. Эцу хьайн дегӀан чӀир еза гӀерташ ма лелахьний. Эцу хьайн дегӀан цхьа хӀума аьллачу хенахь, цуьнан оьгӀазвахана, цуьнан хӀумаш лелош ма лелахьний. Эцу хьайн дегӀан лаьа лаьа деш хьо ма лелахьний. Уггар хьалхара мостагӀа ву хьуна, ахь Далла тӀе боьдуш хила болуш болу некъа тӀехь. ШолгӀа мостагӀа мила ву? الشيطان. ШайтӀа ду хьуна. ШайтӀа ду хьуна, ولن تخلص منه. Эцу шайтӀанах хьо кӀелхьара а вер вац хьуна, إلا بالعلم بالله وشرعه. ХӀара дин ахь Ӏамийча бен, а шарӀ девзинчул тӀаьхьа а бен, эцу иблисах кӀелхьара хьо вер а вац хьуна, иблисан тӀехь толам ахь боккхур бац хьуна. Ӏилма Ӏамийначул тӀаьхьа бен. Тахана дац вайгахь Ӏилманаш. Дац вай Ӏилманаш. Селхана сайна тӀе хӀоттаделла хила долуш долу хӀума дуьйцур ду ас шуна. Селхана ду шуна. Цхьана тобанна юкъе со нисвелла а волуш, Делан элча хьахавеллачу хенахь, صلى الله عليه وسلم, иштта дуьйцуш, хаттар кхолладелира-кх. Мила ваьхна Делан элча аьлла ас хаттар динчу хенахь, хӀун боху хаьий шуна? 950 лет тӀе ду-кх цунах. Цхьа эзар шарахь ца ваьхна и боху. Вайгахь дац и Ӏилма, субханаллахӀ. Вай Ӏамош дац, доьшуш дац. Цхьана замангахь хьан дерриге ахь Ӏаьрбийн маттара ца Ӏамадарх, тахана цхьана заманга ца хиллахь, маьӀнаш даккха жайнаш ду, нохчийн маттара ду, оьрсийн маттара ду. Уьш дешна хьан довлар вай. Вайгахь йолу телефонаш, планшеташ, интернет вай охьа а йиллина, вай дин Ӏамадахьара дика хир дара. 950 лет ваьхнарг иза нахана юкъахь дин дӀахьехнарг ву, кхин дукха а ваьхна ву иза, вайна ца хаьа, иза Нухь-пайхамар ву. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 64 шарахь бен ваьхна а вац. Вай вайн элча а ца вевза, вай вай дин ца девза вайна. И дин Ӏамочеран сакхталлаш а юьйцуш, царна гӀийбаташ а деш, царна бухӀтанаш а деш хьаьжна ду вай. ТӀаккха вай иблисах кӀелхьара ца довлало, тӀаккха вайн гӀийбат а ца дитало, мотт эдита а ца дитало. СубханаллахӀ. ШолгӀа мостагӀа шайтӀа дара элира вай. КхоалгӀа мостагӀа дуьне ду хьуна. ХӀара дуьне ду хьуна шен чохь долуш долу синкъерамаш санна, хьо шен чохь долуш долу ловзаргаш санна, хьо Ӏехош, хьуна хаза деш, хьо кара ца кхобуш, хьо Ӏеса ваккха массо а хӀума ду хӀокху дуьнен чохь. Аш шен дерриге ловзаргаш, синкъерамаш санна хӀара дуьне ду хьуна кхоалгӀа мостагӀа. فلا تجعلها أكبر همك. Хьан коьрта Ӏалашо ма елахь хӀара дуьне. Хьайн коьрта Ӏалашо ма елахь хӀара дуьне. ولا تكن في قلبك. ХӀара дуьне хьайн даг чу ма даийталахь. О, хьайн даг чу ма даийталахь. ХӀара дуьне бахам хьайн даг чу ма баийталахь. Ӏалис ма-аллара, Дела реза хуьлда цунна, дуьненан даьхни, хӀара дуьне дезар, хӀара дуьне бахамаш шайн даг чу ма дахкийталаш, меттиг ма битталаш, хӀаллакьхир ду шу. Кисана кхаа битталаш царна меттиг аьлла цо. Киснахь мегар ду шуна иза, амма даг чохь мегар дац шуна иза аьлла. Цундела кхоалгӀа мостагӀа Далла тӀе боьдучу некъа хьо вухатухуш долу иза дуьне дара, тӀаьххьалле мостагӀа иза а дуьнен чохь долуш долу адамаш ду хьуна. ХӀара халкъ ду хьуна. فلا تجاملهم في دينك. Хьайн динехь долуш долчу хӀумангахь царна хьалха охьатаӀий, схьатаӀий, царна хьалха хаза къамел дай, хьайн динехь долуш долчу хӀуманах юха ма валалахь. Царна хьалха хаза къамелаш дай, хьайн Дела оьгӀаз ма вайталахь. Царна хьалха охьатаӀий сийсаз а хилий, цаьргахь долуш долчу хӀуманах Ӏеха а лой, хьайн дин ма дохкалахь. АллахӀ реза велахьний, хӀокху дуьнене хьо Ӏеха ма вайталахьний, хӀокху халкъе хьо Ӏеха ма вайталахьний. ХӀокхара хьо хьестичи, хӀокхара хьо сийсазвичи, АллахӀна гергахь хьан хӀумма галдолуш дац хьуна, хьан сий дина верг АллахӀ ву хьуна, хьан сийлалла дерг АллахӀ ву хьуна. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Баккъала шена гергахь верг сийлахь верг, шена муьтӀахь верг ву боху, нагахь сийлалла, дозалла ахь лоьхий, АллахӀна муьтӀахь хила. АллахӀ реза ву гӀерта, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шена тӀе боьдуш хила болуш болу некъ атта бойла вайна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шена тӀе боьдуш хила болуш болу некъ хаза бойла вайна. Оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала шена тӀе бохучу некъах догӀа ма дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу Къуръан чохь, суннат чохь, шен элчанна ма-бохху вай дахар дӀа а нисдина, нийса дӀадаханчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хилкхачу замангахь вайшна кхаьънаш бохуьйтуш малайкаш, ялсаманенца кхаьънаш бохуьйтуш, оцу АллахӀ Делаца йолуш йолу ойла вай тӀехъяларций, таяларций, АллахӀ Деле дӀадаккха шовкъе хилла, ийман чохь долуш кхалхар дойла вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ирсе тӀаьхье йойла вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала, бусалба вежарий. Цундела хьалхара бахьана хьахий вай. АллахӀан муьтӀахь хилар, цуьнан элчан муьтӀахь хилар. Цхьа кӀира хан ю хьуна, шолгӀа бахьана ас дуьйцур ду хьуна, хӀара дуьххьарле долуш долчу хӀумангахь хьан хьал нисдойлахь, хьайн Даллий, хьайна юккъехь. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ийманах дузийла вай дегнаш. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.